Un hombre israelí dice que recuperó su vida después del regreso de su esposa e del cautiverio de Amas. Por CNN, el israelí Ioni Asher le dijo a Erin Burnett de CNN que sienta que recuperó su vida después del regreso de su esposa y sus dos hijas, que habían sido secuestradas por Amas el 7 de octubre, es un milagro. Si en tu que recuperé mi vida, dijo Asher este miércoles, Asher dijo que abrazara su familia después de su regreso FUE el sentimiento más increïble de toda mi vida. Erin Burnet havia hablado previamente a con Asher en su casa en octubre, cuando descrivió el tormento que suportó como un infierno. estava, como te dije muchas veces antes, en el infierno. Y regresé de l’infierno con mi familia, le dijo Asher a Burnet este miércoles. Asher dijo que su esposa e ella permanecieron juntas durante todo su cautiverio. Sus hijas pequeñas no han podido decir sobre su experiencia en Gaza, pero su hija mayor entiende muy bien por lo que han pasado, dijo Asher. Asher dijo que tuvo que informar a su esposa, Durum, que su hermano había muerto en el ataque del 7 d'octubre. Ella recién está comenzando a procesar esta horrible noticia, dijo Asher. Desde su liberación el 24 de noviembre, dijo que se ha dedicado a pasar tiempo con su familia. Durante las últimas tres semanas solo fui padre y grega marido, dijo Asher. Mientras el polvo cobral li fa Austria ser a cruises, que canceló su viaje de tres años poco antes de su salida al no conseguir un barco adecuado, otro posible heredero al trono está surgiendo, Villa B. Baixa -E R. Residences, otra empresa emergente de cruceros de larga duración, ha confirmado la compra de un barco para su propio viaje de tres años y rega medio alrededor del mundo. La salida está prevista para mayo de 2024, la empresa compró el Montserrat Brahma a Fred. Olsen Cruz Lines, renombrando lo Villa B. Baixaier, Odissei. El barco FUE construido en 1993 para Crown Cruz Lina Y comercializado por Cunard, art, antes de pasar a Majestí Y Luagú, a Nova Caledonia, lo regresar a Crown Y finalment a ser adquirido por Fred. Olsen en 2001, Peter E., director general de Fred. Olsen Cruz li confirmó a CNN la venta del barcú a Villa B. Baixaier Y agregó la entrega está prevista para finales de febrero de 2024. Si bien tiene 30 años, el Brahma no ha sufrido desgastar durante su test tiempo. En 2009, FAUE ampliado durante una renovación y restaurado un nuevo manta en 2019, el mismo año en que se convirtió en el barco más grande en atravesar el canal de Corinto. La empresa la posu a la venta en noviembre de 2022, tiene una capacidad para 924 personas, distribuidas en 485 cabinas, y su tamaño relativamente pequeño significa que es capaz de atracar en el corazón de los destinos, Dijubilla B. Baixaie, en un comunicado compartido exclusivamente con CNN. Su casco más plano significa que también puede navegar por vías navegables interiores, al igual que el Odyssey, el barcú tendrà un xuc un pesau amb i grega una piscina ampliada, combinant-ho les dues actuales, per a que els passejarús poden nedar. També n'estan agregant dos jacuzzis per a elevar el total en cobiarta a 4, habrá tres restaurantes, 8 y, salones, un xubaràs i grega quatre salones, ademàs d'un spa, gimnasiu, biblioteca i grega mèdic.